Sersing Bay KNA Puar Pupen COC APHL Selong Kachip Ogdun. Manjalong lak troxy capsule se anam ke do brown sugar ke neblong. Sildharompur pen sangti hidia longta Sumindar Suarlu arni Alira Champen Katalondun. Nangletum hiti ka helopen kedam ningka saksak doma. Doposita matha ikri humre ignon nangletum adung het kedo Phangcho Enterprise. Nangletum ladak longik ji lake electronic goods, gift item, food item, cosmetic, water filter, sport and school item. Lasi humri ignon MS Phangcho Enterprises, Jirsong Asong Road, Rongkhela, Dipu. Kardom pini prime time berta long pen nelisami jirbon kilingpi non arjuik tha bertang ton pen. APHLC Ratcharia songtum ke claim ke dam ningkang samdun parpi ka joksi nelitum APHLC along chepa ogdun lopusi Sersing Bay pen arya sanghotum nikaninje. All Party Hills Leaders Conference amai puja ekathar ke doa bohalong to da porphai crazy malom KNA amai pu Sersing Bay chapon linsi ari sanghotum hukum Bay Harbamon Kathar BJP pen Mongol Singh Bay Sonjoy Kiling Sangju Ingleng Lun Sekro Kamsing Phangcho ASDC pen Kehai Rongpi Khorsing Terang Biren Rongpi Sarmen Terang Hemari Timung Lapen Congress I pen Biren Bay Kadukawe Bang Krip Ho Bang Phuatum Methang Asong pen COC APHLC Ratcharia songalong chepa ogdun lo. Jasamet alang itum APHLC Ratcharia songalong kopia potsi kachepa ogdunang koklomapu Sersing Bay pen kachethan alam nanglitum arju itha. Labenu tumpini labang so song nang chi pok du nang kok athe isi ke thedung APS to silong isi ke thedung a vision do laben Ratcharia song kadu ka welang etpen karbiang long along ke chari ke dam tang atum ke chari ke do ke dam ke klem rat phan ki japon akimisen joglim lo lake ning che theklong lo laso song nu claim tum ke lake ning che theklong lo po ason ilun thekdam long le nang tum joga thekdam long le lake media to tha nili ki pureng bang ke man de tum thekdam long ma jagedam tang sarkar tu mesen men chari pon lo ke dam tang sarkar ke chari ason thot ke itum kar biang long ke muke bang thiar ni ke laso na ke mega velu pon tum pun ma punei pen kar biang long arat tum tal ke punei taben kar biang long arat atokan tum pinier ni akamang humsido aratin akar bi chini lo beningje prai lo je kar bi tum ke nona son jong se dam bom polon te kivirlo puga bang putina kar bi chini lo Ratcharia songatum ke claim ke dam lake isi karbia khaitum ke jogwan longje phan isi ke thedung akemang padu ponsi nona mat claim dam bom asonsi thedun longlo lasi halaso ningka che theke do joinesi nili tumta pini pen ke APHL sia songlong chepa ogdun lo puta ninjethu. News report Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Manja police tum kachirok to jok patuwe aju porphai kemalom ihum eco sport motor along kakuruk dunahut gram pharo plira troxir kebra hini brown sugar kenebdun long. MLA kili ka farman ke ton kelang asai te me kapang chinga porahut patuwe aju porphai kemalom ihum eco sport motor along pen gram pharo plira troxir kebra hini brown sugar kenebdun long. Manja Police Station OC Jitumoni Deka Kapachinia Tenke Bangso AS01 BR
5678 EcoSport motor akiloka gari phan dilai along ki ton kelang a police atum ta khang dun lo se tami pasang se detsi nang ki karahut nilitum phan dilai police atum tong se kot pen bir tanang ki lot tengsi nilitum towar ton dun pen hojai nala pu SBI bank ang dena long si bangso gari phan khang dun long lo se tami hala pu gari along ki do bank ki thomatum ke accounting oversight chu NC card at lo pusi pachini po Bangso gari long ka kuruga hutsi gram pharok lira troxer ke rahini brown sugar long ponlo lapen hitia nam lake lak troxy cap anle tahai pusi police honte Bangso gari long ka kuruga hutsi gram pharok lira troxer ke rahini brown sugar long ponlo lapen hitia nam lake lak troxy cap anle tahai pusi police honte pon Lahaya rakia hormuja semet Manipur pensi ke wan tahai la pen nagong natsi ke ponjia phan ka chisik tahai puta police atum hon thepon News Desk report Karbiang Long Live Nurak ni Marlia song atum patir pi ponsi Sildharampura long la pen mon rong hangarong sarthe terona rong lobon khro rong la pen nopal teranga rong ani Marlia tum abangke sangti hidi pathuak lamalong si International Women Day talondun lo Sildharampura Havar along Kechengsia Parman Nurak ni Marlia Songatum Paterpi Ponsi Sildharampura Havar kedo Swarlo Tumapan Pangrum Ponsi Sildharampur Pathuak Lamalong kedam tang Therepu ni Pioneer Keparni Sumindar Swarlo arni Alira Champion Talondunlo NNKMP Anita Teron Pilapen Chunbang Pi Rupta Timung Piatum Kejalin Katalon Amailong Aluhisar Piaman Pen Samilangsu Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Thanbang Ke Haipi Nirmali Rong Par Pi Chetongdun Manpeng Pen Gram Sevika Jorna Teron Pi LDA Dalimi Terang Pi Kareng Rong Hang Pi Pendang Lok Penang An Aman Peng Kedu Su Arlotum Chetongdun Katalona Mailong Jasemet Suarlo tum ke claim ke damnang jila pen methanga jakonga puthak chithan chimum ponsi Sildharampura Havarlong rong capso se abasa piatuma phan la pen sarpi nai nai abang piatuma phan anparta lu charli ke thek nai nai anim so piatuma phan manpeng pen archu ponsi nong esetame pajirpon halapu ason kapathua jai mek setame kachepatti padu ponsi nong e pajirpon Nurak ni Marlia song hin pen lapuson mesena jai mek kedeng pon thega puthak rong kep arong asar la pen em lumsing teron hin pen setame kachuru pajirpon Pini nilitum ladak Nurak ni Marlia song pen Nurak pathua klamlong patir pi ponsi sorloarani mate International Women Day ni Katalon pon 8 March la hokpon pensi pedap adap prang pen nilitum lama pangjar iglo pangjar igdet pen nilitum Piniarni khela mate football sorlo tumhan khela bipon lo la bipon depen kikat kachibai mate music chair la pendun thu rusit kachibung mate sonsuri kachibung lai khela dula pen sipini nilitum ningarong bohong pen pachuni phan bodilo la pen ansu se sorlo tum aprang dun ji phan thekdunong lo la pen da kan Marlia song atum President Secretary to Mr. Sons lada mane isia unity ke banji pan alo sopi mardo along pan thanks la tuman khela dhula pilo la pan sports sita khela dhula mane kusumson ho kikat kachpati football la pan ason games lada klatum arrange lo la pan kusona refreshment pinin da piklo la se ningarong ek piklo thegulong pen Lason thak thaksi hala pusaru pathar constituency ka parlo rongman pi sangti hidi ka pathuak lamalongta mon rong hangarong sarthe terona rong lobon kru rong lapen nopal teranga rong ani marlia tum chingrum si International Women Day katalondo kache teron pe hin pen lamain thu ponsi ason ka pathua jai mek setame padupondo Labangso Katalona Mayalong pen alang tum kachuni ripona tengke rongman pi kapathuak lamalong mai ahong jai la pen kijuna lang avar sainang pipona sonte ninging sam pg pusi Karbianglong Autonomous Council la pen Dr. Numal Momina phan kachuni ripadupon Dena rong pen Bikrom Teron la pen lang chithing pen Subhas Terang Karbianglong Live
Lakhain koi rapho Nilip constituency ka parlo Inglong Havar BT Langso Baptist Church Mondulia long Borpungalong Thereponi Pai Plip and Troxier ni an NLBK ning kanesega mai pia sonason kapathua jai mek kedeng pensi misen pen pachun ponlo Kedamtang Thereponi Pai Pli arni anikang sam apor Karbianglong Baptist Convention akong chunbang Reverend Davidson inti Japonsi Kardoma hem infipon Puthot ni phai phorni ada porphai troxi malong ni hanglong ri baptist ka jelang amai phu rup sing singnara hinpen NLBKA alama ingthupon paprangsi NLBNKA nimarli ka jelang amai risonim su ka jelang amai lapen NLBKA aboha monduli thongkep a pastoratum kachiwan alama setame ingthupon rentilo Bang so mai pialong Christian lapen khai kaching hon po thepi en ponsi Christian adhorom kapachan ponjia phan lapen karbia khai hi janang bong kaching hon se roi thek chia puthak kachithan chimum padu ponsi ason kapathu kachi patia jame kedeng ponpen ingsam jin pen ingdeng trokebra pho ni hanglong ri baptist ka jelang amai ningkane sek amai pachun ponlo Choki hola pen Sonjit Kro Karbianglong live Tangte pini prime time birta ke lapon se kang toniklo 2 me thak me kardom